Amasan sah le lhanga um sopi kangailut pi le pu, nu le pa, khangthah kachankhompi ho, adeh a Saitu Assembly Constituency sunga cheng u le naote ho jouse kajana le kangailutna kahin phongin ahi. Tunia hi naheng uva kalunggel ngaito neocha chomcha kahin seinom in. Politics kiti hi mi tampin koi jouse bol theilou tin ana gel uvin. Politics ibol ding ahile phung le chang angaijin, sum le pai angaijin, thal le hem angaijin, thahat thil chom chomna kisonna angaiji tin miho jousen ana gelin. Ken jong hiche chu ana hi ham ti hin kana tahsan in ahi. Ahinlah langkhat a kagel kit in ahile, inam sung uva minu mipa, hou lhacha ho, khangthah ho, ateh akhang ibonchauva igelpen u le, jingkah nilhah a itaonau le ithumnau, ikinepnau chu itih tah le nam sunga hin kikhelna um tadem ti hi ahi, ahi. Hijeh chun kagel jin, hitobang kikhelna hi koin ahin podoh tadem ti hi sottahpi kahin gel tan, ahinlah koimacha akipatdoh ngapcha le akipedoh ngapcha aumpon. Pathen in imacha hilou kei hetna chihna nu le pa taona jal a eihin peh hi keiman ding seh in pamai kasan. Hichun hitobang kikhelna ingaichatna pau hi kagelin, potnatna lentah kaneijin. Hichun electoral politics a hin lampi tampi aumin. Hichun ken electoral politics kahin bolin, by-election a pat in hung kithukhom un. Kahin bol lona pen hi ken letna ding jong kahol pon, lelna ding jong kahol pon, inchen semna ding jong katipoi. Kahetna Pathen a kona eipeh, kajo khamkham a kahetna ho hi Pathen hinkho eipeh, hinkho khat seh sunga hin thilpha bol ing kating. Mihon kahetna a kon hin khangthahte hon aban hin jom theiu hen ti hi katuppi pen ahi. Hijeh chun u le naote ho, adeh a Saitu Assembly Constituency sunga cheng hon, hiche politics ibol u hi akikhel thei tamtah um ahi, akikhel thei ding ho hi khangthah ho dinga ahi ahi. Hijeh chun hung lhung ding nisim 28 tulha nikho teng le vonlhah ni teng le hin muntina um haosa upa hon gel u hitin, pi le pu, nu le pa hon gel u hitin, adeh in khangthah hon gel u hitin, imakho ding u hi thimpi jing tobang ahi. Tu chunga toh mipi ithalheng diu, Manipur Assembly muna dan le mol sem ding le thu le la igentheina ho polut thei ding hi khangthah hon kuptah igel uva, haosa upa ho, lamkai hon igel uva ahile, thil jousen phat anei hi, phat hi kile ding ahi. Hijeh chun lunggil tah in gel utin, tu chungin party jong seipou te, thil dangdang jong seipou te, inam sung uva khangthah ho makho ding hi isemkhom louvin akhoh tai ti hi kataona ahi. Hijeh chun nisim 28 teng le Saitu Assembly Constituency sunga nu le pa, pi le pu ho jousen na vote man lou tah u chu icha lou hela, kichat tijatna um lou hela, ihin lhahkhom uva, nasopipau keima vote nahin peh uva, nangho thalhenga ikithokhom uva, inam sung u, igam sung u hi isemphat tah diu, icha inaoteu makho ding hi ihuhbit tah diu, igam igo ho ikivenbit tah diu ti hi kei tuppi pen ahin, chea hi pan lakhom soh kei ute. Koimacha akisuboi, akina, akibau umlou helin, eima cheh in ilamkai ding, thilpha ding hin gel ding ti chu imakho diu gelna in pan la soh kei ute ti hi kahung taona ahi. Kakipah e.